Page 636, the words of Yedid Nefesh. 636. Karina, would you like to come up and bring your family? Oh, they're already here.
come on down and light the candles for us. We are on page 118, 119. You'll need to come all the way over here as we start by lighting this memorial candle, a recognition of all those who cannot be with us. On page 119. Baruch atah Adonai. As these candles give light to all who behold them, so may we be, by our lives, give light to all who behold us, as their brightness reminds us of the generations in Israel who have kindled light. So may we, in our own day, be among those who kindle light. Could you light the candles? I'll take the microphone. Okay, sorry. Okay. Take the microphone back. And the bracha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kinishanu b'mitzvotav v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Amen. Shabbat Shalom and Mazel Tov. We are looking forward to hearing from you again in a few minutes' time for the V'ahavta and tomorrow for your Bat Mitzvah. Mazel Tov. Page 142, the words of Shalom Aleichem. Yai nai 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 nai, yai nai nai nai, yai nai nai, yai nai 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 nai, yai nai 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 nai, yai nai nai nai, yai nai nai, yai nai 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 nai. Yai nai nai nai, yai nai nai nai, yai nai nai, yai nai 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 nai, yai nai nai nai, yai nai nai nai, yai nai nai, yai nai nai, yai nai nai. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon. Melech, Malachei Amachim, HaKadosh Baruch Hu. Moachem Shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech, Malachei Amachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leshalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech, Malachei Amachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leshalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech, Malachei Amachim, HaKadosh Baruch Hu. Page 130 for a complete change of feel. A little bit of rhythm in blues. Lechu neranena. Come, let us sing joyously to God. Raise a shout for our rock and redeemer. Page 130. Nari
לצור אישנו, לקדמה פנה בתודה, בזמירות נריינו. לקדמה פנה בתודה, בזמירות נריינו. ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו. ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו. ונרננה לאדוני נריע לצור אישנו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. Page 131, 4 lines before the end. Ya'alol sadai v'chol asher bo, az yaranenu kol hateyar. Let the heavens rejoice and the earth exult. Let the sea and all within it thunder. The fields and everything in them exult. Then shall all the trees of the forest shout for joy at the presence of the Eternal One. For God is coming. Page 131. יעלו שדי וכל אשר בו יעלו שדי יעלו שדי וכל אשר בו יעלו שדי אז ירננו כל עצי אז ירננו כל עצי אז ירננו כל עצי אז ירננו כל עצי יעלו שדי וכל אשר בו יעלו שדי יעלו שדי וכל אשר בו יעלו שדי אז ירננו כל עצי אז ירננו כל עצי אז ירננו כל עצי אז ירננו כל עצי יעלו שדי וכל אשר בו יעלו שדי יעלו שדי וכל אשר בו יעלו שדי
Page 132. Or zaru ala tzadik, uleishrei lev simcha. Light is sown for the righteous, radiance for the upright. 132, 4 lines from the bottom. Page 137. Adonai Ozlai Mo Yiten. Adonai Yivarech et Amo B'Shalom. The last 2 lines in the Hebrew. May God grant strength to our people. May God grant our people the gift of peace. Adonai
Vashalom, Vashalom, On page 138, we welcome the Sabbath bride with the words of Lech Hadodi. לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שמו וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה בראש מקדם נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה התעוררי התעוררי כי באורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפוצי ואת אדוני תריצי על ידיש ופרצי ונשמחה ונגילה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה בואי חלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה
לקראת כלה בני שבת לקבלה לחתוני לקראת כלה בני שבת לקבלה. Shabbat Shalom. She's like, what? Do I have to come up? I said, no, just having some fun. Don't sit down yet. Take this opportunity. Yeah, I saw some movement. This is exciting, very exciting. Go introduce yourself to someone you don't know. Wish them a Shabbat Shalom. And yeah, introduce yourself. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. Page 140. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. זכתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בעל לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. We rise on page 144 for the Chatzi Kaddish and the call to prayer. יתגדל ויתקדש שמי רבה, Amen. בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך.
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירן בעלמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. We continue on page 148. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidvaro ma'ariv aravim b'chokhma poteach sha'arim ובתבונה משנה עיתים ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים. On page 150. אהבת עולם בית ישראל עמך אהבת עמך אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. הם חיינו לאורך ימינו ובהם נגי יום ולילה, נגי יום ולילה. ואהבתך אל תסיר אהבתך ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ברוך שם כבוד, שם כבוד, מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך
בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושכנת לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלבתך בדרך ובשופבך ובקומך, וקשרתם מאוד על ידיך, והיו לטנטפות בין עיניך, ובטחתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ויישאו לכם ציצית על כנפי בגדיהם לדורתם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וריתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריכם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. I think Karina's in a hurry to get to dinner. Guys, I'm always hungry. At the top of page 157. Standing on the parted shores of history, we still believe what we were taught before ever we stood at Sinai's foot, that wherever we go, it is eternally Egypt, that there is a better place, a promised land, that the winding way to that promise passes through the wilderness, that there is no way to get from here to there except by joining hands, marching together. And singing this song. Thank you, Karina. Hey, take this. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא מלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה ומרים, זה לי ענו ועמאו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי יפדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גדול.
והרכיפת אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל, blessed you eternal one, for redeeming Israel. On page 160, grant, O God, that we lie down in peace and raise us up to life renewed. Hashkivenu. השכיבנו, אדוני אלוהינו, לשלום ועמידנו, מלכנו לחיים, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ותקננו בעצה טובה מלפניך, והושיענו למען שמך, והושיענו למען שמך, והגן בעדנו והסר מעלינו אויב, ושמוץ צאתנו ובואנו, לחיים ולשלום מעתה ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Blessed are you, eternal one, whose shelter of peace is spread over us, over all your people Israel, and over Jerusalem. On page 162, V'shamru b'nei Yisrael et ha-Shabbat. Shabbat is a covenant for all time. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדותם ברית עולם.
And so we rise on page 164 for the Amidah or the Tefillah, the core of our service. As is our tradition, we chant the first three of the benedictions together, and then we continue in silence, whether using the words of our prayer books or the words of our hearts. Feel free to be seated when you've concluded your personal prayer or meditation. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך חוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הטל. מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומידו מלך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך סלע. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. לרצון נמרי פי, והגיון ליבי לפניך. Adonai tzuri v'goali, may the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ועמו עמו.
עושה שלום במרומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, אמרו, אמן. עושה שלום במרומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, אמרו, אמן. עושה שלום במרומם, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו, אמרו, amen. I'm so calm. It's very disconcerting. Beautiful. Thank you for the beautiful music. I have a question for you. Raise your hand. Can you not hear me? Great. How many of you have read the little blurb that I wrote this week? You did? Wow, I'm shocked. Okay, 4 of you. So I have this debate. Do I reiterate and open up what I wrote for conversation, share it with you for those of you who haven't read it, because it's potentially controversial, or do I tell the story, which I may or may not have told last year? What do we think? Story? If I dare. All right, story it is. But for those who read mine, if you haven't read it, read it. I'm curious to know what you think. And if you have read it, I'm curious to know what you think. That being said, okay, story. Once upon a time, there was a snake. Now, this was no ordinary snake. This snake was able to talk. And it was not the snake from the Garden of Eden, I don't think, but maybe it was. But not only was the snake able to talk, the snake talked from the front, but the snake also talked from the back without making a smell. Anyway, that being said, there were 2, so they would snake, and they would go around, and they would do everything, and usually, the head would lead, and they'd go to different places, they'd find their food, they'd go through the water, they'd cool down when they need to cool down, and all was going beautifully. Until one day, the tail said to the head, "Why do you always have to lead? At least with coins, they flip them, and you take turns. Why do you always have to lead?" Well, the head said, "Because I'm the head." And the tail said, "So what?" And the head said, "Okay, fair. Let's see how we go. We will let you lead for a while." Well, what do you know about a snake's tail?
It has no eyes. Do you know the story? This snake has, right? So, well, you don't need to know the story to know that the snake's tail has no eyes. What else do we know at the back of a tail? What does it do? What? It wags, okay? Yeah, it wags or rattles, well, depending on the type of the snake. How does a snake generally sense if there's danger? What? Tongue, right? So there's a tongue. The eyes are on two different sides, and sometimes it also feels vibration. Well, anyway, so the tail was having a good old time. Finally, it gets to be the leader, and it's going around, and it can't see, and it can't smell what's going around, and so it goes through some of the, what are those things called that are prickly on the ground? What? What? I wasn't thinking nettles. What's that? Beady eyes? Bindies, yeah. Bindies, okay. Anyway, so they're going around and they're going all over this and it's, ow, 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 ow. But they're managing to get through and they're fine. Well, one day, the tail is having fun. It decides to go up a tree and it gets to the top of the tree and guess what it sees at the top of well, it doesn't see anything. Guess what's in the top of the tree? Right? But it doesn't know that because it can't see anything, can't sense it, it can't hear anything. So it goes into the bird's nest with little chicklings. How sweet. But guess what's near the chicks? The mama bird. And you don't want to get upset with the mama bird. So it goes up and the mama bird starts coming and starts pecking at the snake and it's going on. And ow, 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 ow. They managed to get away. They survived. And the head says to the tail, what do you think you're doing? You didn't see that. You need to let me lead. And the tail said, no, I don't. And the tail said, and went ahead. And they go ahead and they go through water. And they go through, I'm going to make the story short, but they go through a lot of different places. They can't see, they can't smell, but they survived. Everything was fine. All of a sudden, there was smoke in the air. Well, the tail can't smell it. The head says, there's smoke. There's a fire, don't go that direction. And they're pulling back and forth and back and forth and back and forth. And the tail says, no, it's my turn to lead. You've been leading for too long. It's my turn. You're just trying to trick me. I don't trust you. I'm going ahead. So the tail goes ahead, straight into the fire. And guess what happens? Bye-bye, snake. Right? That's the end of the snake. That's the end of the snake. No tail, no head, bye-bye. Rabbi Yoshua tells this story to his disciples. And he tells the story to his disciples and says, you know, sometimes you may not always like the way someone's leading. But challenging for the sake of challenging isn't always the right thing. Well, it's not fair that you got this, right? This week's Parsha, Korach, says, Moses, it's not fair that you get to be the leader. I want to be the leader. Well, it's not just about fairness when it comes to that. It's not just about you had your turn, so I have my turn, so trust me. That's where I leave it when I tell it to the kids. For you guys, because you're bat mitzvah now, for you guys, I ask you this. How do we know when a leader of our country, of our community, of our anything, of our school, of our workplace, how do we know if a leader is leading with their head or leading with their tail? How do we know? If there's smoke. If you see the warning sign, if they notice the warning signs maybe, right? How do we know? How do we know if they're leading with their head, if they're doing it because they're seeing, they're sensing, they're looking, and they're protecting the snake, they're protecting the body, they're protecting the everybody. If that's what they're doing, they may mess up. But that's, the head. The head tried to keep in the best interest. They still may have gotten into trouble sometimes, but they tried. The tail
was doing it because it wasn't fair. They wanted to show off it was their turn, right? They didn't have the best interests at heart. It's a simple concept, but what's not so simple is how do we know? How do we know when the leader's actions are genuine? How do we know if they're doing it to protect the people, the body, the interests of whatever they're leading, or if they're doing it for their own reasons, for their own egos, for their own power, for their own sense of, I don't know, proving something? How do we know? This is not a rhetorical question. What's that? If they don't listen to the community, all right? So maybe it is like the smoke, what Alex said, right? It's like maybe they're not listening to the smoke. Maybe they're not listening to the community. Okay? Excellent. Thank you. Anyone else? Previous experience of whom? Of the leader, right? So you check the track record of the leader. Yeah, you can judge and see what they're doing. Have they made the mistake before? Always check references. Anyone else? What's that? Credibility, right? So it's also the track record, but you know what's the reputation? Right? What's the reputation that's out there? Right? Absolutely. Yeah. Ooh, what? Okay, expand on that. What other snakes they surround themselves with? I love it. But it's not just cross-reference. It's also who do they surround themselves with. That's 100%. I remember my father used to say to me when I was in high school and I was feeling really down about myself and I was feeling like, oh, nobody likes me. I'm terrible at everything. And he said, look at your friends. Look at the people around you. Do you like them? And I said, yes. Well, then don't you trust them to actually choose someone nice to be around? I was like, oh, fair enough. Good point. It's good, Dad. Good work. But a leader, too, if the leader surrounds themselves with good, strong, credible, responsible people, then chances are it says something about who they are. If they surround themselves with snakes, then it also says a little bit about who they are. So it is who they surround themselves with. There was a hand over here. Yeah. Beautiful. So their intentions, right? Sometimes you can hear it, you can sense it. Sometimes they say it. Their intention speaks volumes. I'd go one step further because Judaism says it's not just good. It's not enough to have good intentions. You also have to act and deliver, right? So delivery, follow through is probably another thing, that they follow through with what they say is a really important thing. I say this because it's really hard. It's really easy to judge. It's really easy to have 20/20 hindsight, to say after the fact, but it's really hard when you're in the situation. Our tradition also says don't ever judge anyone until you're standing in their shoes. That's really tough too. I remember being really upset about something and went to battle as I do, and someone said, yeah, but... ... I'm like, oh, okay, fair enough. It's complicated. If things were easy, it would be done. Right? Things are really complicated. So it's another thing. But then that's the issue of having trust in our leadership to be able to get there. There's a Chinese curse that says, may you live in interesting times. Well, we are living in interesting times. I don't know what that says about where we're at. I do know that we are living in very interesting times with very unpredictable leadership. And it is really interesting to figure out where that's going to take us, how to trust, what snakes do we surround ourselves with, which are good, which are bad, which change their colors, which shed their negativity and turn out to be okay, or which shed their good and turn out to be rattlesnakes in disguise. I don't know. We live in interesting times, and all I can say is stay alert, stay positive, look out for the smoke, and listen to our heads. We rise for the Aleinu on page 586, 586. עלינו לשבח לאדון הכל,
לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהן, וגורלנו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. On page 593, the light of life is a finite flame. Like the Shabbat candles, life is kindled, it burns, it glows. It is radiant with warmth and beauty. But soon it fades or is extinguished. Its substance is consumed, and it is no more. In light we see, in light we are seen. The flames dance and our lives are full. But as night follows day, the candle of our life burns down in gutters. There is an end to the flames. We see no more and are no more seen. Yet we must not despair, for we are more than a memory, slowly fading into the darkness. With our lives we give life. Something of us can never die. We move in the eternal cycle of darkness and death, of light and life. At this time in the service, we remember in Shiv'ah Zoya Malinsky and James Malikoff. In Shloshim, we remember Phyllis Absler, Anna Bornstein, Judith Feldman, Michelle Hamber, Frederick Hutter, Michael Machuk, Yoav Raber, Leon Siegel, and Felix Weiss. We also remember the victims of terrorism, the hostages that have recently been recovered and have been buried in their Shloshim period: Aviv Atzili, Gadi Hagai, Ofra Keder, Shai Levinson, Yonatan Samarano, Judy Hagai, and Yair Yaakov. The IDF soldiers that have just been killed. We remember Lieutenant Matan Shai Yeshikovansky, Staff Sergeant Ronel Ben Menashe, Staff Sergeant Niv Reda, Sergeant Ronan Shapiro, Sergeant Shachar Manoav, Sergeant Mayan Baruch Perlstein, and Staff Sergeant Alon Davidov. We also remember the art sites of those in our community. We remember David Benjamin, Martin Curtis, Sidoni Dubiner, Tom Hires, Glenda Jones, Norma Levin, Pamela Levitt, Hal Levy, Malcolm Luchner, Bray Markov, Helmut Menke, Graham Nathan, Leslie Palig, Jill Pomeroy, Jenny Seidelman, Montefiore David, David Silberberg, Montefiore David Silberberg is his full name, John Silberberg, Arthur Simmelman, Helena Skop, Dove Urban, and Martha Weiner. Is there anyone else in mourning or observing yard sites this evening? If so, you'd like to share their names aloud or in your own hearts, please do so. We also remember all of the innocents who've lost their lives in Israel, who've lost their lives in Iran, who've lost their lives around throughout the Middle East, throughout the conflict
here and in Africa, the conflict that is also taking place. And we also remember all of those who have no one left to say Kaddish for them. Zichronam livracha, may their memories be for a blessing. On page 598, the Kaddish tome, the Mourner's Kaddish. And Ukraine. Yitkadal v'yitkadash shmei rabba, be'alma divrach hirutei v'yamlich malchutei, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם עולמי עלמיה. יתברך ויתרומם ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילם מנקו ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. May the source of peace send peace to those who mourn and comfort to all who are bereaved. Amen. Please be seated as Brian comes up to give some announcements. Shabbat Shalom. It's so lovely to see you all here tonight. I'm just here to share a few announcements from the board. It's a bit surprising, but it's already July, and all the submissions are due for the Book of Remembrance on Tuesday. That's only 4 days away. The links were sent in the email this last week, so please take a look and make sure you get your submissions in on time. Coming up next month, we have quite a few events and workshops. The one that's really tugging at my heart is the Living Well and Leaving Well series. It's going over everything from aging to managing family conflict to just working through the current government systems and different types of age care. In 2019, when my grandmother passed, we had talked about her death for years. We knew exactly what to do. A year later, when my dad died, it was not the case. We were trying to tie together different parts of conversations that happened over decades. So these conversations can be awkward, but the more you have them, the easier it is for your loved ones you leave behind. So please do. Make it happen faster. Seriously. It makes you more prepared when the time comes. Yeah. So again, looking back, please, for your loved ones, for yourself, make sure you are having these conversations and build up that vocabulary. As mentioned a few times before, Artsa and Voting in the World Zionist Congress is coming up. There's actually going to be a workshop on Zoom on the 8th of July. Registrations, again, were in the email. Please, per usual, say thank you to the security guard and leave the sidurs at the trolley by the door. Thank you. Shabbat Shalom. Thank you. Karina, why don't you come up and join us up here for Kiddush? As in just a moment you'll find, as we go to the back of the hall, you'll find the red is wine and the white is grape juice. But for right now, you get to hold on to this, which is grape juice. Yes, please rise. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר גירשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים. And then, allergic to sesame, she can't eat these challahs. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen. You will find all sorts of things at the back of the hall for Kiddush.
which don't have sesame in them. Shabbat Shalom, and celebrate with us tomorrow morning for Karina's Bat Mitzvah. Shabbat Shalom and B'Teavon. Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shalom. Shabbat, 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 Shabbat Shalom.